Eh, yes pastor. Eh, turiyo. Eh. Twakwakira. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Ori ow'eishe-emwe? Kantiine rwari. Eh. Eh. Akatebe. Washanga hanu ndi aha kushoma ekigambo. Ndi omu Baibuli ndikushoma ekigambo kya Ruhanga. Mbwenu shi Kantakukumanya omu kicweka eki. Eeh, ah nyowe ndi omugaiga Matama, omugaiga Matama tokumumanya? Omugaiga Matama? Kwonka Niinyenda okukumanya. Kwonka ekyandeeta eky'amaani munonga, naaniina osabire. Nyowe buri mwishiki ou nkugambaho anyanga. Nyine esente zangye, tihaine eki ntaine nyowe ow'okureeba nyowe omugaiga Matama. Buri kimwe kyona nyowe nkiine. Tikikwetaaga n'okubigamba na wandeeba aha maisho nooreeba ngu mbiine. Kwonka omu ki onkugamba anyanga ngira nti niinye ndiho omukyeeno, ndiho sitaani, ndiho kikorimo, tinkakimanyire. Mbwenu shi ori omurokore nainga tokarokokaga? Nimbaasa kurokoka eizooba eri. Okurokoka nikiruga aha mutima gw'omuntu. Ku orikuhurira ekigambo kya Ruhanga, waakiikiriza, hati oyakiira Yesu Kristo kuba omujuni w'amagara gaawe. Kwonka tikugira ngu nimbaasa. Hati mbwenu naahurira enshonga yaawe. Kwonka hati enshonga yaawe, obwire obumwe tikugira ngu nituba tukyenirwe nainga shi turiho ekikorimo. Hapaana. Omukazi omurungi naaruga ahari Ruhanga kandi n'ekirabo. Kwonka kandi omu kumufuna kweye, tokumufuna orikurabira omu bintu ebi oine n'esente ezi oine. Hapaana. Baibuli neetushomesa gye etugambira nti Ruhanga ni rukundo. Mbwenu ku orikuba noyenda omukazi araakukunde naiwe ou oraakunde, tokwebembeza ebintu ebi orikuba oine nainga sente ezi orikuba oine n'amafaamu na factories n'ebindi ebiri nk'ebyo. Hapaana. Kwonka oyihireho niinyenda omanye nti rukundo erikuruga aha mutima, rukundo egyo neeruga ahari Ruhanga. Mbwenu sente ni nungi, n'ebintu ni birungi, n'okuba gye ni kurungi, kwonka kandi ekirikuba kyebembeire byona ni rukundo. Omukazi omurungi noomuheebwa Ruhanga. Omukazi omurungi ari omuri Ruhanga. Mbwenu eki waanoogamba nti oriho ekisiraani nainga shi oriho eky'omukyeeno, Hapana. Eki orikwetaaga n'okumanya rukundo erikuruga omuri Ruhanga. Nambwenu reka tushabeho, ogyende gye n'obusingye, haza Ruhanga akukorere eby'embabazi. Taata nakusiima nakwebaza ahabw'omwana waawe, webare ahabw'okuba ori omwesigwa, webare ahabw'okuba nokora eby'embabazi, n'amazima aine enjara aine eiriho eby'okukunda, kwonka Mukama Taata omwana wa Daudi ninkweshengyereza nti ogu mwana waawe omuhereze rukundo erikuruga ahari iwe, omumanyise rukundo ey'obwa Ruhanga, ku araize kumanya rukundo erikuruga ahari iwe ai Kabaka wa bakabaka, naiza kumanya okukunda okushemeire. Tarikwija kutambura na n'omuyaga gw'ensi nk'oku gurikutambura, nainga shi n'ebintu by'ensi nk'oku biri, then abaase kukora ekintu ekishemeire. Nakusiima ahabw'okuba wamukorera eby'embabazi. Reka Mukama kuruga eri izooba omwigure amaisho ag'okumanya ebintu ebishemeire, okutaanisa ekirungi kukiiha omu kibi, then abaase kutamburira omu maisho gaawe, abaase kuhika ahari ekigyendererwa eki eki aine ekimuri omu mutima. Eiziina ryongyere kwimukibwa n'okuhimbisibwa. Yesu Kristo Omujuni waitu twashaba kandi twikiriza. Amiina. Aba kunu. Aba kunu. Aba kunu. Aba kunu. Turiyo. Eh. Bakwakira se. Akira. Amagara. Yes. Nkureetera akatebe ofune ahu oraashutame. Hey. Nandyabwira mazima. Shutama okagye nakweshengyereza. Mazima ndyasiibwa. Mbwenu akatebe nkagarure tokwenda kushutama. Ndyasiibwa. Kare tikine nshonga wamuka owasiima. Hati ndi kawangye aine eby'okwenda kungambira. Kandi eki naanyenda kukugambira kiri kiti. Ogu nabwe takashwera bwitu. Tinkamuha. Nikwo bitwire. Sebo yankaza. Ngambira ku oine enshoni. Mbuze kakuru. Kasha ogu ondiijo ou naashanga mwine ogu owaanagyezaho kubaramura we n'oha? Hati nooreeba ogu ngu ainemu amagezi. Hati ogu, ogu niwe yampi, nikirabika ni munywani we, niwe yampiire ebaruha, niwe yambugaine akampeereza ebaruha ngu neeyaka aha muhanda. Ii, Nangwa at least kuri yaabaire ebaruha, ebaruha ku yaabaire eri ey'ogu. N'obu waakuba otakigambire, nyowe nkakwikiriza kare. I love you too. Mukama n'ow'amaani owagarukamu eshaara ei ntwire ninshaba. Nyowe nkakukunda kare iwe otakankunzire. Kuruga obu nkureeba ntuura ninkuroota buri kiro. Tindafiireyo kumanya amaziina gaawe n'ahu orikuruga. Ntuura ninshaba Ruhanga kundeetera mbwenu eri izooba yaakikora. Mbwenu nimpurira eri izooba omutima gwangye gushemereirwe. Mpurira naashemererwa munonga munonga munonga. Kare osiibe gye. Mbwenu waagyenda? Kare. Kare kare. Kare niiwe osiibe gye. N'obu waakuba otakigambire, nyowe nkakwikiriza kare. I love you too. Mukama n'ow'amaani owagarukamu eshaara ei ntwire ninshaba. Nyowe nkakukunda kare iwe otakankunzire. Kuruga obu nkureeba ntuura ninkuroota buri kiro. Tindafiireyo kumanya amaziina gaawe n'ahu orikuruga. Ntuura ninshaba Ruhanga kundeetera mbwenu eri izooba yaakikora. Oyemerere gye oti eh Otakaza omu love nawe just iwe ongambirire nyowe ogume nogira ngu bangira ngu bangira ngu eh buri kimwe ogire bangira ngu. Kankugambire kamuhanda omu bantu ab'oruba noteekateeka kuryamu orufu tari nteekateeka Torimu Otarinyehindurira. Nka Enoki, Ruhanga akakunkuumira n'ogwo mutima gw'okufayo oti, Nonfaho mwene Taata, kandi webaare. Nyowe n'obu ntakubaasa kwerwanirira nyowe nk'omuntu, kwonka nyine rukundo mpango aha mutima na nyamwiza. Kandi kigaruka kinshemeza kushanga ngu naiwe nk'omuntu nomunyendeza nyamwiza. Amazima gari nti, ninkunda nyamwiza. Nimukunda. Nimukunda, nimukunda guza, nimukunda n'omutima gwangye gwona. Ebintu Reka nkugambire tibiboniire bro, mwana. nyowe enshonga z'ogwo mwishiki ninza kukora akabi. Eh? Amazima gari ninza Kwonka kukora akabi. nkubuuze, iwe nookimanya ota ngu ogwo mwishiki naakukunda? Nankunda! Obu waakuba otakigambire, nyowe nkakwikiriza kare. I love you too. Kugira nti naareeba kubi nkashoboka ni nka kaboyi. Kaboyi kanonyeshere kariho ki? Kaboyi kananyeshere kariho ki? Kugira nti naareeba kubi. Kaboyi. Lindi kaboyi. Kaboyi. Lindi kaboyi. Kampike haihi ture. Nyamwiza amazima ndeka irobe okogyenda omu byawe. Mazima Nyamwiza nkyenda otagaruka kunsemberera. Kwonka shi kaboyi niki kwotandoho waba ori munywani wangye Eh. obuzibu bukaruga nkahi? Reero tinkiri munywani waawe mazima. Noomanya Kamuhanda eki yankoze? Tinkukimanya. Akanteera. Maama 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 akanteera ahabw'okusemberera. Reero niiwe ku orikungana reero Kamuhanda nakuzaho nakuteera. Noomanya ngu akanteera yankuura n'eriino tokira ekyasha? Eriino rirahi? Eki ekyasha eki. Kwonka kaboyi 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 ekishuba ekishuba eki ekyasha otuura nakyo. Eh? Eki ekyasha eki otuura nakyo eki. Nangwa we akanteera kwonka kyo eky'amazima eh. Noomanya ngu akanteera naamara weeks nk'emwe ntakurya akantu koona yade yade. Tokurya akantu ka yade kantu koona yade yade. N'obu kwakuba okunywa. Kandi ebyo eby'oisikire aha munwa n'ebiki ebi? Ka nindeeba ebintu bya white, erindaazi kandi rikorikwasire omu ngaro, ku orimu noobyanga bakakuteera ngu tokirya, hati erindaazi waarinena waarisya aha, noyenda kugira ngu niho waarisya, tiiwe? Aa, nooshusha n'ery'omwana. Omwana ogu? Kwonka kaboyi. Omwana wa boss. Kaboyi tinakukyenga gye aho. G'amazima nyowe Kamuhanda akanteera twahikizana mbu tindagaruke kukwesembereza. Kwonka kaboyi noreeba ekyo noshoma ngu nyowe niiwe tuka titiine nshonga yoona. Eeh thank you very much n'amazima. Kwonka ntiine nshonga niiwe nambwenu nyowe nagyenda nakusigaho osiibe gye bye. Umm wagyenda? Eeh. Eeh irooko wagyenda bambi. Nagyenda kwonka nka ntiine nshonga niiwe niiwe ekyo nokimanya. Nangwa nanye nkabaire ntagiine kwonka ekizibu n'amaani makye. Kwonka ya maawe bagyenzi bagyenzi. Obwo ekyana kikaabaire kiboneire, kyona kiine okuguru nikwo kikutambura gye. Kiine ebenseni nikitambura kikubigura kiti. Kikubeguraho bubeguraho. Kare we nyamwiza bambi akaabaire nansemeza manya namwenya gye mpurira nasemererwa kwonka ekizibu n'amaani makye. Namuremeraho kamuhanda nanteera. Amaani makye bagyenzi. Obu kikutambura gye. Mbwenu baana mwe. Eh, wija yandetera amakuru marungi tikumanya ekyamagero kyangye kiri hanu Ekyamagero kyangye yakireeta, ii, Ekyamagero kyangye yakireeta, Nimureeba kandi yaija nakyo. Ho, kitore kya Ah! Iwe! Hati kitore ki wakureka mazima, kitore ki? N'enki ku otashemereire? Ku orunguriirwe n'enki warya obutunguru bubisi? Eh? Wamira emisimaari? Waba ki ninga warya akasefuriya k'empazi? Ah, tikiine Hati washeka shonga. wangaruramu amaani. Ati weena naanindeeba osibire feesi. Just ekyakyanyiiza n'ekintu eki, omuhanda gwona ogu naateera tinashanga atariyo shi. Washanga atariyo? Nashanga atariyo. Agiire shi? Agiire. Kandi nimanya naahikayo naabuuza naashangayo ka buraza keye kangira ngu tariyo tiimuha ahu agiire tikaguma ahu yaaza. Ati nangwa waareeba amashemererwa agu naakwakiizeyo n'aga ki mazima? Tiyabura watuha oburyo ki? Kanima ngu ori omuntu okuyiiya hati wayiiyaho ki aho ahanyuma yeye kubura? Nagaruka narugayo kandi naninyiya. Iwe oriyo noyozya shi? Kutanyogyezayo shi? Eh? Nimpurira tihaine ekirikwenda ngambe hati hati ndi. Ninza kugarukayo ogundi omurundi. Ninza kugarukayo kandi nokimanya ngu nyowe tinkapowa. Ninza Mbwenu kugarukayo. nk'amasiko agu nankwinemu naaniima nti tihaine ekirikurema n'obu okugira ngu ari Kampala nooza yaabigyere. Ninza kugarukayo ariyo. Nembwenu. Kyojo ogu kanta aha mukyenga kurugiirira nk'oku naamureeba Kyojo n'engyeri ei ariyo naayetwazamu naareeba aine nk'eki ansherekire tinaamwetegyereza gye really n'ahabwaki. Akuru konka nawe narenze nagyenda ngure ebihare bya kiine bino kino kigumire ikuuta na neza nimpura n'engaro na nizinshasha. Mbwenu shi ogumiire nookora ki ahi bwakaseesera? Eh eh mbwenu kakuru nkutebeza ki? Kwonka shi kawiiza engaro shi? Eshina ninkugyenda. Eshina nimwe ninkwegyesa empare tuwijana nangwa yade n'akandazi ninga okiine sayidi egi. Mbwenu amazima. Amaduuka baba bakingire. Hanu obiyo akakuru. Amaduuka baba bakingire. Naayozya hoona nimpurira engaro ku zaashaasha weena. Amaduuka baba bakingire. Hoona shi hati zaaza kuba 12 nibwo orimu nooyozya. Eiguriro tiriine shonga. Hati nibiza kwoma shaaha zingahi? Yanga kwoma tikugitaasya omu nju. Nintwara mba simaati. Mbwenu mwana ogu kakuru kutebeza ki? Ebyo byona byabaire aha erindazi ryakuremire eireeta. Nangwa shi tugye tutoorayo akasoda. Baba bakingire amaduuka. Boona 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 esente ahi naba bakingire. Boona boona. Kyona baaragaana. Ah! Oba ekyo ekikutebeza entaka kakuru. Tebeza ture. Mwana we, tinkuteeka kyamushana. Ku oraaba ndikuteeka kyamushana, ku mba ndi aho kyozo tizimureeta. Mwana we, omwana empura amashemererwa. Apa. Kyozo yiza. Omwana ogu akurenda.